Importante ha aton ngatanan, mga kabugtoan. Kadamo nangyayari. Are you blessed today? Amen. Biskan magluya la an mga lawas. Magluya man aton mga lawas. Kumusta an aton break yana? Kumusta an aton school year break? Di ba yana, iba na an aton, diri na summer break, school year break na kay diri naman yana summer, di ba? Pero break yana from school, di ba? Tanan kita yana nagbe-break. Kumusta kaya an aton mga kasingkasing yana? Aton mga kasingkasing dida kan Lord, kumusta? Nag-break ba liwat? Or nag-breakthrough? Wala na, wawira. Siguro nag-break talaga. Siguro, ano, damo gud yana nag-break gud la aton mga kasingkasing. Diri kay nag-broken. Kasi makikit-an man naton liwat, ano. You know what, mga bugto? Kapag bakasyon ngani, we are free to do anything, di ba? Kay waray gud klase, di ba? So, we are not deprived han mga gusto naton himuon. Gusto mo mag-beach, gusto mo mag-ano dida, kun ano it mga karuyag. Pero you know what, bugto? Sometimes, that is the danger. Ano? That is the danger. Kasi sometimes, nasusobrahan kita han pagiging liberated. Ba? To the point nga, nahihimo na naton an mga bagay nga diri na nakaka-please dida kan Lord. So, hoping nga ha aton break yana, matatapos na baya, pira na la ka semana. Tapos ng masasayang araw. Hoping, ano, that we make good choices hini nga aton bakasyon yana. Okay? Make this vacation a productive and fruitful one before the kan Lord. You know what? One thing nga akon ginhihimo during this break, kapag waray ako lakad is bantay ako ha balay, han tindahan. Actually, an amon tindahan, diri gad ito nga tindahan na legit. Kumbaga, mga kuan la hiya, ito na mga ice-ice la basta dito. Tapos, one time, just this week, may pinalit didton ice sa amon. Pinalit hiya hin ice. So, ma'am, kamo na ano yan? Ano yan? Aray na ice. Hello. Okay. So, nasiring man hiya, pumati, it na babayi, diri ko hiya kilala actually, di ako ma'am kun taga diin adto hiya. Hiling hiya na, nalingkod kasi ako, paghiling niya, nakita na, nasiring man hiya akon, "Tay, may-ada kamo ice?" Hala, tatay na ako. Nakapamalandong ako, hala, kay kurunot na gud tak nawong. Kating-kating ako nakbuhok, bangin may-ada mga area nga waray ko kaayos. An mga dangas dida, bangin na siya, nasiring niya nga tatay na. Sumiring gud man ako, "Waray." Naurit. Diri ba ito, waray talaga ito ice kay di natatanggal. So, pag may napat niya, waray la anay ice. Asay pa kay gintatay. Diri, joke lang. Okay. You know what, mga bugto? Adto na time pa gud, nalingkod pa ako adto. So, waray kasi bado. So, paano pa daw ako natukdaw ako, di nakit-an niya nak buyay. Masiring adto, bangin lolo na ito nagtawag akon kun nakit-an pa niya nak buyay, di ba? You know what, mga bugto, kidding aside, ano, it identity nagma-matter ha aton. Di ba, example, diri ka pa tatay, tas gintawag ka nga tatay. Di ba? Bagat, ha? Kay ano tatay na? Ini nga nawong. Di ba? Nagma-matter ha aton, aton identity. Kaya ngani sometimes, ano, kapag an aton ngani ngaran nami-misspelled, ginko-correct naton immediately. Di ba? "Ma'am, dugtong po an Lawrence sa Art Lawrence." O, di ba? Dugtong po, waray space. Di ba? Ginkukuan naton, ginko-correct naton immediately. Ako may-ada gud ako ito experience permi pag napalit ako, like, one time hardware, napalit ako hin mga gamit. Tapos, kailangan resibo, kailangan umaro resibo, di ba? Tapos papakianhan ka, "Ano po an ngaran?" "Victor po." "Apelyido?" "Plasabas." "Balasbas?" "Plasabas po." "Ah, Lasabas?" "Plasabas po." "Basabas?" "Ti waray po talaga ako apelyido. Ti waray po ako kag-anak." Di ba, may sugad kita ito, bagat nagma-matter aton it aton identity. Ginko-correct naton kapag mali it ginyayakan. Like, example, masiring liwat, "Ano nimo name?" "Rica May?" "Ay, diri po, Kay." "Kay po, Kay." Di ba? "Grace imo ngaran?" "Ay, diri, Mary Grace. May Mary po ako in real life." Di ba? So, dako nga butang ha aton, importante ha aton it aton identity. You know what, mga bugto? Kun gaano ka importante para ha imo para ha aton identity, mas importante ito para kan Lord. Especially so, an aton spiritual identity. No? Mas concerned kita han aton personal identity, more so with our spiritual identity. You know what? The kind of heart that we should possess in life matters to God more. Mas dapat mag-matter hiya ha aton. You know what, bugto, maybe recently, ano, ha aton mga kinabuhi, we have been in a struggle. Maybe nag-break an aton mga heart hini nga vacation naton, hini nga school year break, ano. Maybe we have committed wrong choices sa aton kinabuhi. We had wrong decisions, wrong lifestyle, perhaps, no? Maybe we have gone too far from the Lord. Bugto, that is not what you and I are supposed to be doing. Diri iton aton ungod na identity. It's not our identity to be away from God. It's not our identity to keep on sinning, to keep disobeying the Lord. Those are not the things that we should supposed to do. Diri adto na siya. Kaya today, bugto, with our message, God is going to teach us kung paano naton ayuson utro an aton mga mali nga nabuhat, an aton mali nga nahimo. Today is the day to get back. Amen? Siring nimo sapit, bugto, mabalik na kita. An aton mga song kanina, no, puro ti pabalik. Running back, running back, again and again. With our theme this morning, mga kabugtoan, preserving your identity. Bugto, natuod ka ba nga an imo identity, it needs to be preserved? Amen, di ba? Kailangan ma-preserve an aton identity. Pero, we cannot deny the fact na preserving our identity, our spiritual identity, is never easy. No, diri madali. Diri talaga madali ig-preserve, ig-maintain kun hin-o dapat kita before dida kan Lord. An aton passage yana, bugto, is ada ha Luke 15, verses 11 to 32. Okay, if you have your Bible with you, babasahon naton. Again, Luke chapter 15, verses 11 to 32. Okay. So let's all read. To illustrate the point further, Jesus told them this story. A man had two sons. The younger son told his father, "I want my share of your estate now before you die." So his father agreed to divide his wealth between his sons. Few days later, this younger son packed all his belongings and moved to a distant land, and there he wasted all his money in wild living. About the time his money ran out, a great famine swept over the land, and he began to starve. He persuaded a local farmer to hire him, and the man sent him into his fields to feed the pigs. The young man became so hungry that even the pods he was feeding the pigs looked good to him, but no one gave him anything. When he finally came, he said to himself, "At home, even the hired servants have food enough to spare, and here I am, dying of hunger. I will go home to my father and say, 'Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy of being called your son. Please take me on as a hired servant.'" So, he returned home to his, and while he was still a long way off, his father saw him coming. Filled with love and compassion, he ran to his son, embraced him, and kissed him. His son said to him, "Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy of being called your son." But his father said to the servant, "Quick, bring the finest robe in the house and put it on him. Get a ring for his finger and sandals for his feet, and kill the calf we have been fattening. We must celebrate with a feast, for this son of mine was dead and has now returned to life. He was lost." So the party began. Meanwhile, the older son was in the fields working. When he returned home, he heard music and dancing in the house, and he asked one of the servants what was going on. "Your brother is back," he was told, "and your father has killed the fattened calf. We are celebrating because of his safe return." Brother was angry and wouldn't go in. His father came out and begged him. But he replied, "All these years, I've slaved for you and never once refused to do a single thing you told me. And in all that time, you never gave me even one young goat for a feast with my friends. Yet when this son of yours comes back after squandering your money on prostitutes, you celebrate by killing the fattened calf." His father said to him, "Look there, son, you have always stayed by me, and everything I have is yours. We had to celebrate this happy day, for your brother was dead and has come back to life. He was lost, but now he is found." May the Lord bless the reading of His Word. Bugto, an aton passage yana is just one han tulo nga mga stories nga gin-istorya ni Jesus ha mga Pharisees, ha mga teachers of religious law, and then ha iya mga disciples, ano, mga tax collectors at that time. Kon mababasa naton an verses 1 to 2, didto naton makikit-an nga Jesus, sound. May-ada hi Jesus dinhi na time kaistorya. Kay ngan, an aton passage, usa hiya han mga gin-reply ni Jesus hito nga iya mga kaistorya. Because an mga Pharisees ngan leaders of religious law, I mean, teachers of religious law, they were complaining about Jesus. Kay Jesus, nakikig-associate kuno hiya han mga sinners. Like the tax collectors. Nadiri ini nga mga Pharisees nga hi Jesus nakikisalamuha hiya han mga tax collectors. So, mga tax collectors, they were known to be sinners at that time, no, han una nga mga panahon. Ngan in response, naghatag hi Lord hin tulo nga story. The story of the lost microphone. The lost sheep, ba? The story of, didi, kakaptan. The story of the lost coin and the story of the lost son, in which, asya iton aton passage yana. So, an aton passage yana is one of the well-known story in the scriptures. Di ba? Tanan kita, familiar kita hin story, di ba? Prodigal son, ay, maaram na ako iton istorya. Kita ito tanan. Kasi in fact, ini nga story is labeled by the Bible scholars as the Prince of the Parables. So, Prince of the Parables, meaning, sugad gud talaga it iya ka well-known nga parable, ano? Ngan, from this story, we would be learning about trouble and tragedy that torments a person when they surrender to temptation. Damo it mababaroan ini nga story. Actually, ini iya nga story, karadamo it iya angle nga mababaroan naton about God's love, about repentance, di ba? Dadamo hiya. And it will also reveal how quickly we fall and fail when we run away from our Heavenly Father. So, tagit naton makikit-an dida. Ngan, it also emphasizes about the great love and mercy of God, di ba, ha aton. Ngan, ano an necessary human response nga dapat naton buhaton to receive hito nga great love, to receive hito nga mercy. Yana nga aga, we will try to focus, bugto, han tulo nga klase han kasingkasing nga igre-reveal hini nga aton story. So, may-ada ako didi tulo nga klase han kasingkasing nga nakit-an. Tulo hiya nga R. Okay? Three kinds of heart's condition. But those are not our points today. Igre-reveal la hiya naton. The una nga heart is the rebellious heart. Ikaduha, the religious heart. Ngan ikatulo is the righteous heart. Ba? So, tulo, the rebellious, the religious, and the righteous. So, niyan, makikit-an naton kon ano niya significance. Una-unahan naton an rebellious nga heart. Hin-o ba didi among hini tutulo nga character? We only have three characters here, di ba? The younger son, the older son, and the father. So, an character didi nga may-ada rebellious nga kasingkasing is the younger son. Mababasa naton hiya, verse 12 to 14. So, naano hiya dida? So, i-dig deeper naton. Nasiring hiya nga, Father," he told his father, "I want my share of your estate now before you die." Nasiring ito nga manghod. So his father agreed to divide his wealth between his sons. So, you know what, mga bugto? Ini nga word of the younger son is not merely an expression of wants. Daw nayakan hiya nga, "I want." I believe nga diri la ini hiya expression nga gusto la niya. Diri la hiya didi nag-express nga karuyag la niya an iya share. This is already an expression of a rebellious decision. Kay ano? Kay ano nga expression na hiya han rebellious nga decision? Unang-una, ano ba an rebellion? Sometimes kasi, may-ada kasi ta notion nga rebellion ngani, kuan tiya kapag nagprotesta ka. Di ba? So, ganito, kasiring naton. Sometimes naman, rebellion is kun umato ka han mas maghurang ha imo or authority, imo boss, para aton na siya iton rebellion. Though that is not wrong, rebellion talaga iton hiya. Pero you know what, mga bugto, an rebellion is even just showing a desire to resist authority, control, or conviction. Biskan bugto, desire pa la hiya. Desire pa la ito nga imo, mako-consider na hiya nga rebellion. That is according to the definition that I've read, ha. So, biskan waray ka pa ginhimo, biskan waray ka pa nanuntok, biskan waray ka pa gintaplong, ba, nga authority or in control, as long as you already have that desire in your heart, rebellion na hiya. Against authority. Ngan bugto, this is indeed how it all started. An iya pagsiring nga, "I want." Nagkamay-ada hiya desire. Kay bugto, you know what? We should really be careful about an aton mga "I wants." Ito nga, gusto ko. Ba? I want this girl. I want this trip. I want to do this. I want to do that. Damo kasi it aton mga "I want." Ba? The scripture says, mga kabugtoan, na it's no longer I who lives, but Christ lives in me. So meaning, if it's no longer I, dapat it must not be I anymore that we consider, because it's already Christ who lives in us. So more than "I want," dapat ginko-consider naton kun gusto ba ito ni Lord ha aton. Because it's no longer I. Di ba? Ngan, always ta ito gin-pronounce nga verse, "It's no longer I who lives, it's Christ who lives in me." Pero pag nagde-decide kita, puro I. Pag nagde-decide kita, "It's just I." Di ba? Nawawara, no longer. So, it's something really na kailangan naton, bugto, isipon. Ibig sabihin, bugto, in our journey, our journey must not be I-centered. It must be Christ-centered. Because it is already Christ who lives in us. It is no longer I. Amen? Kaya you know what, bugto, yana nga mga panahon, damo it naliligaw. Damo it stagnant, damo diri nag-grow, damo it diri nagma-mature. Why? Tungod most of the times, permi kita, karuyag ko. Karuyag ko ini, karuyag ko hiya, karuyag ko sugad hini, karuyag ko sugad hito, karuyag ko kumadto. Puro karuyag mo, puro karuyag. Nangangalimot kita i-consider kon karuyag ba ito ni Lord para aton. Kaya bugto, ano it imo gusto? Hin-o it imo gusto? Be careful. Ha? Be careful. Bangin diri ka liwat nga gusto. Be careful kita bangin diri hiya gusto ni Lord para imo. Okay? Or bangin diri ito gusto ni Lord para imo. We need to remind ourselves nga diri tanan na karuyag naton, karuyag ni Lord para aton. Ba? Kasi diri tanan nga karuyag naton makakaupay para aton. Kaya it must be God's will that should be followed ha aton mga kasingkasing. You know what, mga bugto? It mga buruhaton naton, it mga gusto naton nga diri will ni Lord. Actually, masaya man gihap it ira. Masaya man la gihap. Kapag may choice ka, di ba may choice ka, biskan ito gawas han will ni Lord, masaya man la gihap. We cannot deny that fact. Ba, example, nagjowa ka, tapos bagat diri ha kuan ni Lord, masaya man talaga. Pero bugto, ha una la masaya. Sound. Ungod hiton, ha una la masaya. You know what? Asya ini nangyari hini nga prodigal son. Kitaon naton. Di ba? Ha? Ingat man niya katapusan, anay, ha? Di. A few days later, this younger son packed all his belongings and moved to a distant land, and there he wasted all his money in wild living. Notice, mga bugto, nga nasiring dida nga a few days later. Ba, nasiring a few days later. Dida nag-decide hiya nga, "Kukuhaon ko na an akon mga belongings. Kukuhaon ko na an tanan ko nga share." Waray dayon nangyari malain ha iya. Ba, an start han iya downward, nag-start hiya few days later. Ba, there was a short delay before the downward happened to this young man. May-ada guti anay nga delay. Same is true aton mga kinabuhi, di ba? Kapag gincho-choose ngani naton an mga butang gawas han will ni Lord, actually, an consequence, diri dayon niya ma-show up. Di ba? Kaya siring naton, "Ay, ini okay la ini. Waray man nananabo, di man ak naaano." Di ba? Okay man hiya. Pero, danay okay la ha katikangan. Ba? Diri dayon niya na-show up. Example, magsigarilyo ka yana. Diri dayon ito maruruba nim baga, di ba? Pag hit-hit mo usa, sunog dayon didi nga kaluyo nga part. Diri sugad. Di ba? It takes a little delay. Ba? Example, waray ka umiskwela maupay. Diri ka dayon ito magkukuri nga nanduduas ka dayon, kay diri ka yana nagtutuhay. Diri. It will take effect sooner pa, sooner or later, di ba? Example, yana, diri ka magbabasa Bible. Diri dayon ito epekto nga lain dayon it im batasan, di ba? Mga after 2 days. Diri ba, kalaksi, ano? Basta Bible ngani, malaksi man. Malaksi an epekto. And that is true, mga kabugtoan, no? Kapag ngani may-ada kita ginhimo nga desisyon outside God's will, diri yana epekto dayon. Actually, masaya talaga. Masaya la gihap ito ya. Masaya pa rin yan. Pero, masaya lang sa una. Kasi, di ba, we cannot deny the fact na masaya kaya makuha it im mga karuyag. Right? Mas masaya ma-experience mo it gusto mo ma-experience. Biskan outside hiya han will ni Lord. Masaya, masaya kapag nahihimo mo nga gusto mo himuon. Biskan outside hiya han will ni Lord. Pero you know what, mga bugto? Kapag hindi gusto ng Panginoon, sa una lang masaya. Why? Kay ano? Because apart from God, everything is temporary. Kaya ito nga saya nga imo naabat, diri hiya nagla-last. Ito nga saya nga imo ginaabat, diri hiya nag-iiha. Kay ano? Kasi waray hi Lord dida. And everything apart from the Lord is temporary. Kaya ngani, mga bugto, biskan an pinakamayaman na nga mga tawo ha kalibutan, artista man, or hira hin-o na mga magyaman, basta waray Ginoo, they cannot be totally happy. Di ba? Pirmi may kulang ha ira. You remember han bumuto nga submarine, di ba? There were, like, few people who were there. Mga magyaman adto hira. But they ended their life hito nga ira expedition, di ba? Why? Because they want more. They want something else. They can't be contented. The experience they had last time, but diri hiya enough pa. We want more. I want more. Ba? So, asya ito nangyayari. So, according to a Bible commentator, waray ko la ka-cite an iya name. Nasiring hiya nga, "A man's worst difficulties begin when he is able to do just as he likes." Na-agree kamo? Ha? A man's worst difficulties, nagtitikang hiya kapag able na hiya himuon kun ano an iya karuyag himuon. na when it comes to food. Dan una, waray ka ngani kwarta, an imo ginpapalit na pagkaon, di ba? Uy, ini, utan na la ini kay 10 la nasasalin. Sige, utan. Pero, kapag able ka na ngani paliton tanan, oh, mix and match, burger steak, hamburger, tanan na mga mag-asiti. Tapos, sa tapusan, masakit na nim hawak. Di ba? Dida na nag-start an difficulty. Because you are already able to do just as you like. Di ba? Data. Sample, cellphone, data. Dan una, nakakag-journal kita maupay kay waray kita pampa-load. Yana, data is available everywhere. Gumawas ka ngan dida, mahulog ka la piso, may data ka na, di ba? So, tungod kay easy access na hiya, available na hiya, able ka na i-experience hiya, nagtitikang an difficulty. Dida kita natutugpasi ha data. Naagahan kita, diri gad aga, mga alas 3 la, alas 4. So, di ba? Hin-ungod talaga iton. Our life starts to experience difficulties. Kay ano? Tungod kay kaya naman, able naman. Danger talaga hiya danay. Ano? Again, bugto, those things will give us satisfaction. Maghahatag hiya happiness. Pero, ha una la. Katikangan la. Diri forever. Why? Because they are just temporary. Kitaon naton kon ano nanabo hini nga younger son. Kumadto na hiya distant land, nag-ukoy hiya hin wild living. About the time his money ran out. Naubos, nag-enjoy hiya, o, nagpakasaya hiya. Pero umabot an time nga ito nga saya naubos. Umabot an time nga ito nga saya nag-end up. About the time his money ran out, great famine swept, okay, over the land. Ngan grabe ini nga nanabo dinhi, bugto. Kasi, kon aton iisipon, pwede man unta mangyari an famine habang may kwarta pa hiya. Di ba? But it's like, bagan double ini ha iya nga pasakit. Kay imagine kita la, dida nawara na an iya kwarta, asya pa la umabot an famine. Naka-feel nimo ito? Na kon san-o ka may kwarta, an siya ka pirmi gingugutom. Ay, magutom man pirmi, adi waray biskan piso. Pero pag damo an kwarta, busog pa ako. Di ba? May sugad talaga iton. He persuaded a local farmer. Hig-hire na la ako. Biskan paragtubong la baboy. Go na ako hiton. Basta marangal. Di ba, siya itong mga prinsipyo sila, basta marangal. Consequences na ngay-an han aton mga kahubyaan. Di ba? Consequences na ngay-an han mga ginbuhat nga diri maupay. At the end, an aton na la, kuan, sige la, basta marangal. And you know what? Biskan an tubong han baboy, makaon-kaon na para ha iya. Wow! Kaldereta. Makaon-kaon na para ha iya. Sugad ito, bugto, an iya gin-abat. Maaram kamo han tubong han baboy? Di ba sagmaw ito kun ha aton? Karasa, di ba? Para ha iya. At that time, grabe niya, grabe gud na famine. Maupay lugod ito kay halo-halo. Damo nutrients. Grabe, grabe talaga dida nanabo. You know what, mga bugto? Ito nga decision han younger son, an nagin problema niya is, diri la nawarayan niya kwarta. Di ba? Nag-decide hiya, kuhaon tanan. An umabot ha iya nga problema, diri la is an time nga nawarayan niya kwarta. Nawarayan niya kwarta, nagkamay-ada pa famine. Tungod kay waray na famine, han fact pa la nga waray niya kwarta, diri niya makakakaon daan. Nagkamay-ada pa famine. And you know what? Ha Bible, in other translation, an yakan dida diri la famine, but severe nga famine. Severe nga famine gud an iya gin-abat. Ngan tungod dito, waray hiya makaon. Karadamo an mga situation nga worst nga iya gin-abat. You know what, bugto, sometimes, confident kita ito nga, "Ah, sige, himuon ko ini, yana man la ini. Kon galanit kita yana, disobey kanan piso la. Makukuan man la ako ini, yana man la ako ini ma-absent. Sometimes kasi, confident kita buhaton an usa na butang, biskan maaram kita nga diri nakakalipay kan Lord. Kasi kasiring naton, an consequence niya, sugad la hini. Di ba? We're confident to live free, a life of freedom, independent life. Kasi kasiring naton, an chances la is mawara ka la kwarta. Pero, along the way, diri kita maaram nga hi Lord, pwede hiya may-ada himuon nga twist. Para sadi, may mga unexpected, di ba? An severe famine is something that is out of control hini nga younger son. Pero, inabot hiya. You know what, bugto? Asya ito, kon diin kita naidadangat hit sin, hit aton wrong choices. Kasiring mo, himo kita decision nga waray submission, ano. Sige la kay makukuan man la ini, tapos mabalik na gad la. Pero diri kita maaram nag-domino effect an iya consequences. Nasiring hi Rod Mathon, nasiring hiya, "Sin will take you farther than you ever wanted to stay. Lost you more than you ever dreamed you would pay, and keep you longer than you ever thought you would stay." Sugad talaga ito it consequence it sin. Kasiring naton, asya la ini kita tutubtuban, pero damo pa ngay-an an pwede mangyari. Ha? Damo pa ngay-an an pwede mangyari out. Kaya asya ini nangyari hini nga younger son. Waray ito niya kaisip. An iya la gin-anticipate, perhaps, okay, sige. Bangin maabot an time nga mauubos. Pero waray niya kaisip to the point, to the extent nga, pati an pagkaon han baboy, magiging karuyag na niya. Awayon niya an baboy. Ay, dida ako nito. Di ba? Waray niya kaisip to that extent. And sometimes, kapag aada kita hit choice of committing sin, diri ta ito naiisip. Kasi aton la, basta, ini nga moment, magiging masaya ka. Pero I hope, mga bugto, na today, we get to realize that. Kay bugto, ini nga ginbuhat hini nga younger son, karadamo actually naton ma-learn. Karadamo. Unang-una, anything that is done away from God is a waste. Biskan ito ano nimo nga buhaton, kapag ginhimo mo ito nga waray hi Lord, it's just a waste. It's a waste of effort. It's a waste of time. Ba? It's a waste of cost. Waste ito hiya. Diri pa daw waste an nag-cell group ka, tas waray umattend. Diri pa daw iton waste. Diri pa daw waste an gin-cell group mo ito na tawo, tas waray nagpadayon. Diri pa daw waste an may ginhimo ka nga service para kan Lord, tas waray ka nakit-an nga result. It's not a waste. An waste is, kun ginbuhat mo an mga butang nga diri mo upod hi Lord. May mga achievements ka, pero diri upod hi Lord. May mga ginpu-pursue ka nga mga butang, pero diri upod hi Lord. May mga decision ka, pero diri upod hi Lord. Asya ito an ungod nga waste. Another thing, bugto, nga aton ma-learn hini nga scenario is, one wrong decision can lead you to multiple complication. Usa la nga mali nga desisyon, magli-lead ito hiya aton ha multiple complication. You know what, mga bugto, ini nga decision ini nga younger son, it's a foolish ambition of wanting to be independent. It's more than money. Actually, ini nga desire ini nga younger son, diri la niya tungod kay gusto la niya kwarta, gusto la niya share. Gusto talaga niya maging independent kan iya father. Ngan amo ito naging danger ha iya. And same is true ha aton. You know what, bugto? As a follower of Christ, in serving God, diri kita pwede maging independent. Diri kita pwede maging independent. Because remember, Ano niya kana Bible? We are just the branches. And God is our vine. So, there's no such thing ha aton nga, "Waray gusto ko mapag-usa. Ako la." Ha? Diri pwede maging independent. Kay we are just branches. We need God ha aton mga kinabuhi. Ngan grabe an mga complications gud nga na-experience hini nga younger son. Grabe an mga complication. Una, nagin away hiya ha iya father, which is an iya father represents the resources. An resources that he really needs, an mga kailangan talaga niya, aada ha iya papa. Nga nawara ito nga privilege ha iya. Siya iton una. Ikaduha, he ran out of money. Nawarayan niya kun ano an may dana la hiya. Ikatulo, waray na hiya nakaon. Ba? Nagkamay-ada famine. He have no home. He have no comfort. Karadamo. Karadamo an complications that happened ha iya kinabuhi. Because of what? Because of only one wrong decision. Imagine, usa la nga wrong decision. I don't know kung nabutang ko ini didi, an next. Aw, adi. Maaram kamo hin game nga Jenga? Di ba? Hin-o nakakadto na Chill Delight? Nag-promote. Nga barato la didto an kuan. An Jenga. Ini nga game, ginkukuha ini niyo mga bricks. Di ba? Tapos ikakadi niyo igbaw. Kon hin-o an last nga person nga nagkuha han brick, di ba? Or han block, nga naruba an kuan, natumba, ikaw an kuan, ikaw an may sala. Ikaw an buhaya. Buhaya to, di ba? Ha aton. So, asya ini hiya. You know what? Asya ini hiya, bugto. Just for the sake of illustration. Asya ini hiya it nananabo it sina, no? Usa la nga mali nga desisyon, wrong move. Ba, it has the power to break everything. Ba? Sound. Usa la nga mali nga move has the power to break everything. Man, sorry. Wala, pasensya na kamo kon bata na ada. Waray kasi talaga iba nakikit-an. Diri it iya violence, ha. Asya ito ni ikaduha, bugto. One wrong decision could lead to multiple complication. An ikatulo, bugto, that we could learn is, we can choose our sin, but not the consequence. Di ba? May freedom kita talaga. May freedom kita nga pilion kun ano nga klase nga sala nimo gusto. In fact, an father didi, gin-allow niya, nag-agree hiya pag-divide han wealth. Di ba? Han share, nag-agree hiya. That is for us to know, to learn nga hi God, sometimes nag-a-allow talaga hiya han aton pagpili han aton mga own nga decision. Pero, we can choose our sin, but not the consequence. Diri ka pwede sabi nga, "Lord, an effect ha akon dapat sugad la hini." Diri. So, bugto, diri la bulos an waray sukol. An consequence waray sukol. An siya lugod ito ungod. Di ba? An consequence waray sukol. So, may choice kita kon magbubuwa ka, mangangawat, manununtok, mahirayo ka kan Lord. Di ba? Pero, an consequence, diri ka makakagbuot. Hi Lord la ito an maaram kon may ngangain, kon maano kita. Ngan an ikaupat na lesson that we could learn from this is, when you are unwilling to submit to the Lord's will, you may get what you want, but you will lose what you truly have. Pwede mo makuha an imo karuyag, pero mawawarayan ka naman kon ano talaga an may-ada ka. Just like hini nga nga sand. And that is true, ano? Dadamo nga mga Bible characters an maaram kita nga nasugad. Example, hi Samson. Di ba? Nakuha niya Delilah. He had an affair with Delilah. But he lost his strength. Di ba? Hin-o pa? Hi Judas. Nakuha niya an silver that he wanted. But he lost his life. Jacob. Nakuha niya an butang nga gusto niya from his father, pero through deception. And he lost the privilege or opportunity to see his mother. Waray na niya kakita an iya mama utro. Ngan ini gihap nga aton passage. Nakuha niya tanan. Pero he lost liwat tanan. He lost everything. Hin-o it mga bugto, kon mapansin naton, ano, an famine, umabot hiya han life han younger son. Not because waray niya kwarta. But regardless kon may kwarta hiya o waray, inabot talaga an famine after na. Ano, after han naubos an iya kwarta. You know what? This is what is good about kan Lord. Kasi Lord, always hiya may-ada ha aton redirection. May-ada hiya pirmi redirection. At times nga, maaram hi Lord nga waray-warayan na kita, pwede pa hi Lord maghimo hin mga pamaagi para maka-recover kita. Ngan sometimes, God's way of letting us recover is diri tungod han mag-upay na butang. Famine, it's not good, of course. Di ba? Famine, in fact, is something na you wouldn't like. Pero sometimes, bugto, it is something that you would thank God for. Di ba? Ipapagpasalamat naton. Kasi, you know what? Ako, bisan akon experience, thankful ako nga sometimes in my life, naka-experience ako famine. Taggutom, tagwaray, tag-ano pa, tagtuyot. Kasi, dida ako nagle-learn nga mas maging dependent dida kan Lord. Di ba? Nagiging dependent kita dida kan Lord. Ngan you know what, bugto, an famine, gingamit na ito ni Lord to turn for good. The famine was used by God to turn out for the good of Joseph. Di ba? Nanumdom pa kamo? It was famine to turn the good for Ruth. Ba? Nag-cause ha iya nga bumalik hiya didto ha Canaan. Moabite hiya, di ba? Tapos tungod diton, nakaasawa hiya kan Boaz. And it is the same famine that God used para makabalik an aton character, hini nga younger son, dida ha father. Di ba? Kaya bugto yana, kon may famine kamo ha iyo mga kinabuhi, be thankful to the Lord. Maybe God is just redirecting you. It's an opportunity to reflect gihap. Di ba? Kay bangin God is redirecting us. Di ba? Asya bangin may famine kita, bangin may nahimo kita nga something wrong before the Lord. Kaya it's something to think about gihapon. And as when he finally came to his senses, na-realize na niya. He said to himself, "At home, even the hired servants have food enough to spare. Pero didi, naghihimatay ako han gutom." Na-realize niya. Bugto, that is our first point today. To preserve your identity, you have to stay aware of your identity. You know what, mga bugto? An awareness, importante tiya. It's like knowledge. Kay parehas man la ito faith. Kung you don't know about the Bible, you know nothing about the Bible, you wouldn't know what to act. Di ba? So, same straw aton. Kung an identity, dapat maaram ka nim identity. Kay kung di ka maaram an imo identity, diri ka gihap maaram kung paano ka magli-live. Di ba? So, you have to stay aware your identity. An nagigin mali naton is, ginkakalimtan ta an aton identity. Hinkakalimtan ta kun hin-o hiya. Asya ngani, ha aton verse yana nasiring, when he finally came to his senses. Meaning, naka-realize hiya. May na-realize hiya. Kay ano? Kasi, once in his life, forgot han iya identity. So, bugto, same ha aton. We need to stay aware of our identity. You know what? God waste no event ha aton life. Waray hi Lord ginwi-waste nga event ha aton mga kinabuhi. Everything, oh, God turned for good. Ba, Romans 8:28, gintu-turn ni Lord for good everything. Ano ba an term nga preserving? Bugto, an preserving, it means to maintain something in its original form, in its original existence. Asya ito an preserving. So, an identity naton, bugto, it needs to be preserved. Kailangan protektahan ta ito hiya. That's who we are. That's who we must be as Christians or in the Lord. I know it's never easy. Asya kailangan naton, we should stay aware. Ano ba? So, ano ba an aton identity? Una, you have to know that you have a loving Father. You have to be aware about that. Nayakan niya, "At home, even the hired servants have food." Imagine an word na hired servants. Grabe ka-loving ini nga father. Kay imagine, servants na la ngani have food enough. How much more hiya? Ba? So you have to know that you are a son, I mean, a son of a loving father. Anak ka han mahigugmaon nga Ginoo. Kasi sometimes it's an issue aton. Kasi kapag an guilt na ngani, kapag nakakasala kita, tas an guilt an namamayagpag ha at, makuri makabalik. Hagi, makarawod na kasi. Hagi, sugad ini. Nadadara kita han guilt. So, we need to renew our mind na you are a son of a loving Father. God's love is unconditional. And you can go back to God even again and again and again and again. Ba? Because He is so loving. Grabe an iya kindness, bugto. Ngan naano pa hiya? Ito nga food is enough. Bugto, you should know that you have enough in your Father. You have enough. Usa ta ito nga identity. Kaya, kailangan aware kita iton. We should know that. Kaya ano, kasi sometimes, an nagigin rason kung kay ano nga naghihimo kita hin mga decision, pahirayo kan Lord. Kasi, feeling naton hi Lord diri enough. Diri enough an iya nahatag aton, diri enough an kun ano an may-ada kita kan Lord. Di ba? Bugto, know that you have enough in your Father. An ikatulo, know that you ought to stay with your Father. We should stay with your Father. "I will go home to my Father." Dapat ma-realize ta ito. That we should be as intimate to the Father, to our God. Dapat magin intimate kita ha iya. Again, we are the branches. He is the vine. We always need to connect ha aton Father. Kaya ngani importante pirmi kita nag-journal, nagpe-pray, devotion, di ba? Those things will help us connect to our Father. Devotion, attend service, mag-attend cell group, kailangan ta iton buhaton. Grabe, bugto, an twist han prayer hini nga anak. An iya una nga prayer na ano iya? An iya una nga word na gin-utter ha iya papa, nasiring iya, "Father, give me." Yana an iya na la yakan, "Father, make me." An iba nga translation niya, nasiring iya, "Make me." Nasiring iya, "Make me your servant." From "give me," "make me" na prayer. Kaya bugto, sometimes, ano, Something na kailangan talaga naton ma-realize. Nga an aton prayer dapat diri always, "Lord, tagi ako ini. Lord, tagi ako ini. Lord, tagi ako ini." An matured nga prayer is, "Lord, make me. Make me endure. Make me able." Diba? Asya ito an matured nga prayer. Ngan ano ginhimo han Father, bugto? Ha next nga verse. Grabe an joy nga gin-abat han Father. Gintagan niya robe, ring, ba, sandals, nag-ihaw, nag-party. Sugad iton gin-abat han Father. Bugto, asya iton gin-aabat ni Lord kapag nabalik kita ngada iya. Kaya bugto, balik la. Balik la kita permi dida kan Lord. God is always waiting ha aton. Bugto, asya adto an rebellious na kasingkasing. An maupay la kay, he get to learn bumalik dida kan Lord. Asya iton importante. An ikaduha, bugto, nga kasingkasing is an religious. An religious nga kasingkasing. Amo iton kasingkasing nga may-ada an older brother. Kay ano? An older brother, nag-isog hiya. Pagkita niya didto nga, waray nga asa man. Pakiana niya, na ano, pakiana niya servant kon may ano, nasiring an servant, "An imo kasi bugto nga naglagalag, nakauli na. Asya an imo papa nagpa-party yana." You know what? Nag-isog hiya, bugto. Naano hiya? He was in the field working, asya talaga niya trabaho. Niya nagin response, nag-isog hiya. Was hungry. Ngan ano? Diri ak tisulod. Bahala kamo dida mag-party. Diri ak maapi. You know what, bugto? Ini nga older son, aw, the younger son was considered to be rebellious. Ba? Kasi, he is unaware. Waray talaga hiya idea. Ginkalimtan niya an iya identity. Ini naman na older son was considered religious. Kay ano? Aware hiya han iya identity, maaram hiya kon ano an may-ada hiya, but he failed to live it out. Ngan asya ito, bugto, an, asya ito, bugto, an religiosity. An aton second nga point is, live out your identity. Kon ano an maaram ka nga asya ka before kan Lord, dapat ig-act mo iton. I-live out iton naton. Kasi, kapag diri, di ta ngani ma-live out, we will be considered as religious. Ano ba an religiosity? Ba, he worked hard, he know the command, pero he brought no disgrace in the family, pero may-ada hiya inward problem. May-ada hiya attitude problem. Madamo ini, damo ini ha mga churches yana. Diba? Di ta ini maiiwasan. Nagmi-ministry ka, madasig ka dida kan Lord, nag-aada ka ministry, nagsi-serve, pero madali ka la gihap maurit. Diba? Pero nag-iisog ka kapag diri na iansya. Everything is nagigin duty ha imo. That's why di mo na-handle an imo heart. Asya it an religiosity. Complete attendance ha cell group, ha journal, pero madumot la gihap. Di ba? May mga sugad iton. Actually, iya ito ginpapatamaan ni Jesus dida is an mga teachers of religious law ini na time. Kasi ito na duwa, kailangan iton ma-address. Christian ka, na-church ka every Sunday, pero damo nim kaaway imo classmate, katrabaho. Di ka nagiging blessing ha family. Di ba? An religiosity. May heart problem. Ngan kailangan liwat iton ma-address. Bugto, kon may religiosity ha aton kasingkasing, makukurian kita pag-live out han aton identity. Kaya kailangan matanggal iton. Ngan, kailangan i-replace hito hini nga ikatulo nga kasingkasing. Ano an ikatulo nga heart? The righteous heart. Hin-o an may-ada hito? That is the Father. Man. Asya an ginyakan han iya Father, "Anak, kaupod ko ikaw. Tanan nga may-ada ako, may-ada ka. Tanan nga may-ada ako, imo." Grabe an heart didi han Father talaga. Biskan diin umiyan nga angle, ini response na iya ginhatag. Grabe an iya heart, nakikit-an ta nga grabe, it's full of righteousness. Pero logically, paano naton nayakan na may righteous heart hiya? Simple la. Ha ira nga tulo, hiya an waray ginbuhat na malain. And that's it. Di ba? Di naton kailangan mamiling hin data nga, kay ano, diri. Simple la, waray hiya ginbuhat na malain dida. Di ba, nakita naton? An anak na young may-ada, an old may-ada. The father is a picture of a person nga may righteous nga kasingkasing. And you know what, bugto? That is exactly what we need para ma-preserve naton an aton identity dida kan Lord. And that is our third point. We have to imitate the Father's heart. An heart ni Lord. You know what, bugto? The reality is, kapag man talaga magin role model naton an kasingkasing na may Jesus, diri man talaga kita kukurian. Di ba? Kasi, Lord, nagsi-seek hiya. Magsi-seek ka man liwat. Kapag ini-imitate mo an iya kasingkasing, kun ano ginbuhat ni Jesus, bubuhaton mo. Hi Lord was prayerful. So, magiging prayerful ka. Diin it yana tama ha aton first point. Being aware of our identity. Knowing His Word, meditating His Word. Ngan hi Jesus, He lives out whatever He know about the Word of God. And that was our second point. That is a result of righteousness. Ba? So, you know what, mga bugto? There are only three kinds of heart that this passage has revealed to us. Ano adto? The rebellious, the religious, and the righteous. Yana, bugto, if we are going to assess an aton mga kasingkasing, ano kaya nga kasingkasing an aada ha sulod ha imo yana? Rebellious ba iton? Religious ba iton? Or both? Pwede magin both, di ba? Or are you living in righteousness today? Bugto, we need to preserve our righteousness. We need to preserve our identity. Ngan kailangan naton magkasingkasing nga nagpo-possess in righteousness. Asya iton aton kailangan para ma-preserve naton ito nga aton identity. I know it's always been your concern. Nagli-live pa ba ako as Christian? Okay, kuan pa ba ako as Christian? Nahihimo ko pa ba akon mga task as Christian? Di ba? Concern ta ito. Biskan kita hain. The way I talk, Christian ba ako? The way I act, na-bless ba tak kag-anak, tak classmates? Bugto, that concern is good. Maupay ito niya. And to preserve that, una, ano iton una? Kailangan ano? You have to stay aware of that identity. An ikaduha, you have to live out hito nga imo identity. An ikatulo, you have to imitate the heart of the Father. Let's all stand, mga kabugtoan.